No paps, please! O, dyma'r cyfle. O, be fydd nesa? Ww, la la, mae gen i deimlad da. Wel, oedd tan mynd i'r ysbyty, aeth i'r gwaith. A nath rhywun dweud, cer gytre. A ni'n gweud, no, sy'n byd fi'n gallu neud, cer gytre. Oce. Okay. Ni nawr yn yr ysbyty. Fi wedi gwisgo gown fi. Dyma le bydd y babi pan mae'n cyrraedd. Dyma recovery ward. Ddau ar y ward am tua bedair awr. So ni'n gwybod yr union bwynt pan oedd Tam yn fynd mewn i gael surgery, achos ni gyd fel teulu'n rhannu'r un Spotify. A wedyn fi'n gweld, oh my gosh, mae'r Labour playlist wedi dechrau. Oh my god! Dyma Nelly. Nelly Meillionen Awen Cooper. Nath hi gyrraedd am 18 minutes past 10 bore 'ma, 20 munud wedi deg. 7 pwys 3 ounce. Mae wedi bwydo, mae nawr yn cysgu. Llygad glas a loads a loads a loads o wallt. So, gwell fel fi. Fi'n neud yn oce, fi mewn lot o bôn. In a lot of pain, aren't I? Yeah. I've managed to have a cup of tea and biscuits. Just waiting on an order of toast. I just want some toast, yeah, nawr. Ni ar y ffordd ysbyty i weld Nelly. Ni'n llawn cyffro, ma' balloons yng ngefn y car, a yn y magu ma' sushi, achos dyw Tanwen ddim 'di ca'l bita sushi trw'r holl amser mae'n disgwl babi, felly o'dd 'i'n desperate am sushi. Helo, I'm quite happy. Iawn, Tanwen? Ydw. 200 Iawn, Oli? Llongyfarchiadau. Diolch. Helo, Mingi. Helo, Tanwen. Oedd Mingi to Clyd yn yr ysbyty pan ges i Nelly, so oedd e'n really, really special bod hi wedi gallu dod i gwrdd â Nelly yn yr ysbyty. Oh, lovely. Ti atgoffa fi o Tanwen. Oedd hwnna'n wirioneddol special. Bo hi'n cael gweld Nelly fach. A wedyn gaethon ni lun o'r peder ohonon ni, y peder cenhedlaeth hefyd, sy'n lyfli. A chi'n lico'r enw, nag 'ych chi? O, wi'n dwlu ar yr enw. A gwedwch pam, beth oedd enw mam chi? Nelly Jane. Ie, yeah, Nelly Jane, a wedyn be wnaethoch chi ddim? Dim rhoi Nelly yn yr enw. A nawr mae Nelly ma. No, pan mae'n mynd fel hyn. Oh! Fi'n obsessed. Mae ar ei hun trwy'r nos a mae'n cysgu yn y dydd. Fi wedi blino, ges i mond awr o gwsg neithiwr. Neithiwr oedd ail noson fi yn yr ysbyty. Fi mewn lot o bôn. Fi'n ffindo bwydo Ron yn really, really, really anodd. So mae hi ar hyn o bryd yn cael botel a fi'n bwydo'r fron. Achos maen nhw jyst yn gweud just keep going. Ni'n gobeithio mae'n gedra heddi. Mae 9 o'r gloch y bore nawr. Mae Oli wedi mynd i treino. Dwi e ddim yn cael bod yma dros nos. So sa i wedi gweld ers neithiwr. Bydd e'n dod nôl i nôl fi ar ôl treino prynhawn 'ma. Amser mynd gytre! Giving birth is no joke. Fel, honestly, pan maen nhw'n gweud bod pobl yn cael C-sections a bod e'n fel easy way, fel, dyw e ddim o gwbl. Oedd pobl yn gweutho fi bod ti ddim yn gallu teimlo unrhyw beth. O wel, o'n i o'n i'n gallu teimlo popeth. Dim poen, ond just teimlo popeth. T'o' oedd e just ddim yn neis. Ond oedd y music yn really nice. The music was so nice. It was, yeah. Yeah. So what was on playing when she was actually born? It was one of Notting Hill's soundtrack songs, which is so funny because it's my favourite film. So, yeah, the fel, "The smile on your face lets me know." Careful, copyright. Oh, yeah. Oedd y noson gyntaf na'n really anodd heb Oli. Ond erbyn yr ail noson o'n i'n teimlo'n well. Erbyn y trydydd diwrnod pan nes i adael yr ysbyty, o'n i yn teimlo'n oce. Okay. Aethon ni gytre, nath mam i wneud bolognese. A daethon ni fan hyn a wedyn mae mam Oli wedi bod yn hollol amazing a wedi aros gyda ni fan hyn wedyn ni helpu fi fan hyn. My name's Emma Cooper and I am Ol's mum. We live in Malaysia, in Kuala Lumpur. Through to my husband's job. So you, Dad and Libby? Yes, the three of us. So We all moved out there, but left the two boys. Left us to fend for ourselves. Yeah, behind. But you've been out there for a few years now, Okay, haven't I've you? got the mum guilt. I've got the mum guilt. I flew home the day before I knew. Yeah, so you landed on the 30th, didn't Yeah. you? And then Yeah. drove back to Cardiff on the 31st? Yes. Yeah, so you were there in the morning. And then just held on until I was allowed to go to the hospital. Pan oedd Nelly byti pythefnos oed, ath mam i mewn i A&E mewn poen difrifol. Wnaethon nhw hala hi gytre. Ath hi nôl mewn diwrnod wedyn ni, dal mewn poen, a wnaethon nhw ffindo mas bod knot 'da hi yn y bowels, a rhaid hi gael emergency operation yn y 2 awr nesa. So oedd hwnna'n massive shock i ni gyd. O'n i'n terrified. Dath hi gytre ddoe. Gath hi fore really anodd bore yma, oedd hi'n gweithio fi, oedd hi'n really, really stryglo. Sa'n meddwl bod fi erioed wedi bod ar gamera yn edrych fel hyn o blaen. Dim make-up. Gwallt ddim wedi cael. Oh my gosh, a fi newydd o mas o'r ysbyty, dy fe? Do. O, whare teg, jyst ti a Oli a Nelly weld fi'n yr ysbyty. Do. Oh my gosh, yr unig beth oedd yn cael fi fynd oedd gwybod bod chi'n dod. A wedyn, ers dod gytre, mae'n eitha anodd ydi we, achos fi ffili pigo hi lan. Na. Fi'n gorfod just iste fan hyn. Fi'n gallu cael fi mas 5 munud ar y tro. So mae hwnna wedi bod yn really, really anodd, dy fe, i fi. Do. Achos o'n i ddim yn gwmpas yn yr wythnos neu ddwy gynta, wedyn ffindio sy'n hunan Yn yr ysbyty. Yn yr ysbyty. Colli lot o Nelly. So fi wedi colli lot o Nelly, so mae hwnna wedi bod yn really, really anodd. Mae'n hollol wahanol nawr mynd mas gyda babi. Mae'n lot fwy stressful. Fi'n gwybod y tro cynta es i a Oli mas gyda'r babi, nath e gymryd ti 2 awr i ni adael y tŷ. Neu'n siŵr bod hi wedi bwydo, newid nappy, wedi gwisgo, cael popeth at ei gilydd. So fi jyst mynd i gael popeth at ei gilydd nawr ar gyfer y bag. Fi'n ail ddefnyddio'r bagiau nes i brynu ar gyfer suitcase ysbyty. Dillad sbar, doi muslin, nappies, bib, achos mae Nelly bach yn sick weithiau. A wedyn ni, un botel o ready to feed. Fi'n mynd i gwrdd â Griffith heddi. Mae wedi dod nôl o Belfast i gwrdd â Nelly. So ni'n mynd i gael cup of tea. Yeah. Gaethon ni glas o win yn y tŷ gynta. Do, gaethon ni... Fel bysa ni. Gaethon ni fwyd really civilised gyda wine pairing. Do, Chinese takeaway. Do, do. A gaethon ni... Couple of glasses in the pub. Yeah, like, Yeah. much of a muchness really. Just mae babi'n y god nawr. Yeah. So. O'n i ddim yn meddwl bydd y Tanwen yn cael babi nawr. O'n i ddim, Na. blwyddyn o'n ôl, pan o ti'n Belfast, o'n i ddim yn meddwl mewn blwyddyn bydden ni'n eistedd fan hyn nawr a, Na. a Nelly bach wrth y ford dyn ni. But, yn con i. Ti'n gweld Tanwen yn neud ti'n broody? Na, mae hi'n gorgeous, but mae fe'n neis gallu dod i fi nôl. Dyw'r cysgu i fi, ti'n fi'n meddwl o'n i'n gweithio ti ddod, pawb yn gweithio fi, "Oh my gosh, ti ddim yn mynd i gysgu, mae'n awful, ti'n mynd i fod i blino." Fi yn cysgu, achos rhwng fi a Oli, fi probably'n cael 6 awr bob nos, sy'n fine, achos yn ystod y dydd, fi just yn chill Ti'n dy hi topo lan, anyway, yeah, yeah. A gallu cael naps. Be sy'n really anodd yw just ddim yn gallu switch it off. So, nes i really, really trio gyda bwyd o'r bron ar y dechrau, oedd e just mor anodd. Oedd e mor anodd yn y nos, ti'n oedd Oli'n treino bob dydd anyway, so ni ar ben ni'n trwy'r dydd. Mond fi oedd yn gallu neud yn y nos, oedd e just ddim yn gweithio i ni o gwbl, oedd e'n really, really anodd. Mae dal yn cael breast milk, fi just yn expresso fe a roi e mewn botel. Dwi just ddim yn dod ato fi. Fi just yn gwisgo fel breast pump. Ie, ie. A wedyn... A wedyn rhoi... Ie, rhoi yn hwnna. Gorgeous girlies gyda daddy. Nelly! So mae'n rhechau neu cachu. Mae Nelly yn fisoedd heddi. A be ydych chi wedi dysgu yn y mis dwytha? Oh. That we can function on about 5 hours sleep. Yeah. If that. Ti'n be, mae cael babi fi jyst yn meddwl bod e'n... Ti'n gallu gwneud lot o prepo dysgu cyn bod i ma, ond rhan o'r job, really, yw just dysgu bob dydd rhywbeth gwahanol, achos mae bob dydd yn wahanol. We watched a programme that was on the telly and someone said that the arguments you have between 10 and 5 o'clock in the morning should be called fairy arguments because they're not real. Achos ni just i blino. I spent a couple nights away at games away from her, and you've had to look after her on your own. Which is nice for you because you get a I get a night's full sleep in a night's sleep. hotel, which is quite nice. But I do miss her. So, and you. Okay. I want to move house. Yeah, at some point. But we'll just obviously have to wait and see how things go. Yeah, with your football, don't know where you'll be. And, you might Hopefully move we'll in the still be summer. here. Yeah. But And it's a lot easier to make a it'll be much decision. easier if you stay. If we need to go, we need to go, and then You'll be getting a new house anyway. Yeah, exactly. Yeah. Another baby? Absolutely not. Not yet. Nah. That's Got all we need. We don't need another one. No, I'm gonna, fi'n mynd i really, really just joio amser 'da Nelly, a fi'n mynd i, I'm gonna, I want to enjoy my time with you and Nelly and football and my work, just really joio bywyd. But when you do move house or get married or have babies, you're going to let us be there, yeah? Maybe. Ionen tyrd a lwc i mi Ddilyn hi. O, na, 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 ti eisiau mwy, ti eisiau mwy? Good, yeah. I mi Ddilyn hi. Hello, Nelly. Ti'n really gwenu? Yeah! Lwc i mi. Gwenu!